Halo guys, selamat datang kembali di channel gua Ozi Gaming Adi. Nah, di sini gua akan melanjutkan kembali story 3.3 yaitu Andika Fajar Ningsih. Nah, di sini kita sudah melihat bahwa Okema setelah Sito mati dan perangkat fajarnya telah jatuh, sudah kacau balau ya guys ya. Nah, sekarang di sini kita akan pergi di benih api Kephel yang disembunyikan oleh Chipper. Semoga aja masih belum terlambat guys. Ini kota berbahaya. Waduh, ada musuh. Gua aktifin dulu guys. 奴らがどこから町に入り込んだのか調べないと。トリービー先生、僕たちが戻るまで持ちこたえてくれ。 Oke guys, kita akan terus turun gunung untuk mencari keberadaan benih Kephel. Buat yang nonton video gua, jangan lupa komen dan subscribe channel gua ya. Oke, kita akan terus jalan. Ya, ayam gampang nih ya buat karena balik kelas, jadi nggak perlu nebas-nebas lagi. Jadi tinggal terus aja kalau mau. Oke, kita terus turun. Oke, sebenarnya kita sudah mulai dekat ya guys ya. Kephel の火種が議事堂の上空に保管されている。あれを手に入れて創世の家臣まで持ち帰らなければならない。それはつまり、最悪の事態に備えて本当に世界の滅亡が迫っているのなら、創世の奇跡の真相を追求する時間はないだろう。すまない、アグライア。再創世の選択権をオンパロスの人々に委ねると約束したのに、今はもうためらっている時間がないみたいだ。ギアンシ成功したんだ。彼女の世界を癒すという信念はあれほどまでに強かったんだ。成功していればきっと僕たちも何か。あれ全部ケファレよ。 Ada si Kainis anjing. Mereka berkelahi hingga menganggap aku dosa beramas sebagai pengamat. Sebenarnya kan lu yang mencintainya dia. Anjing si Kainis sih. Kainis. 共に慈悲深きケファレに祈りを捧げる気はないか。この荒れ果てた大地を見ろ。すべてお前らのような神を敬うことを知らない異端者が犯した罪の証だ。 Kamu sedang menentang kehendak ilahi. Sudah saja balas dendam untuk Aglaea. 俺たちにはもっと重要なことがある。 炭鉱の言う通りだ。僕だって今すぐにでも追い詰められたお前にとって黄金衛が使命を全うするのを目の当たりにすれば、かつての悪行がいかに無意味で使命を。ケファレの火種はすでに消えた。火種が消えた。奴はもう狂気に飲まれている。ケファレの火種は長い間この場所に保管されてきたんだ。mau cari anggota inti di mana? いや、そのアナイクス先生から教わったのは教科書通りの知識だけじゃない。 Oke, jadi kita yang akan memecahkan kunci rahasia untuk membuka kotak benih api tempat benih Kephel disimpan ya guys. 黎明の崖に滞在していた間、アナイクス先生は各所を実口頭でしか教わってない方法だけど、うまくいきますように。世界を背負う全知の父よ、
その慈悲深き眼差しを神の敬虔な創造物が仰げるよう、万象の頂にかかるタイタンの心の火を成功した。あと一歩だ。秘術の情を解除しないと。はい。 Oke, saat kita akan menggunakan kekuatan Onyx memperbaiki kunci tersebut. Kotak bunyi api adalah wadah yang digunakan untuk menyimpan barang-barang penting. Saat diaktifkan, lubang kunci akan muncul di bagian luar kotak bunyi api dan akan mengaktifkan beberapa kepingan kunci yang sesuai. Kepingan kunci akan terus berputar dengan frekuensi tetap dan di saat yang sama akan menciptakan porsi di atas lubang kunci. Gunakan doa Onyx untuk merestrospeksi kepingan kunci dan mengubah proyeksi. Proyeksi berwarna hijau pada lubang kunci menandakan proyeksi sudah benar. Sedangkan yang berwarna orange menandakan proyeksi berlebihan. Saat proyeksi menyatu sempurna dengan lubang kunci, maka lubang kunci akan terbuka secara otomatis. Teknik beberapa karakter dapat menghasilkan efek time style seperti Trailblazer, Patrick Members, dan karakter lainnya yang dapat mempermudah progres pembukaan lubang kunci. Ini gimana ceritanya, guys? Objek yang berada dalam keadaan waktu berhenti tidak akan langsung kembali ke bentuk semula. Kita proses balik waktu terputus. Oke. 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 Satu lagi. Oke. Kita sudah berhasil membuka kuncinya. Selanjutnya kita akan mengambil bunyi apinya. Hah? Kenapa ketawa-ketawa anjir? Si Kainis bangsat. Oke, jadi Danheng sudah persediaan airnya sudah habis dan sudah nggak bisa menggunakan transportasi lagi ke Vortex of Jenis seperti yang Hyachine. Hah? Malah jadi Gucci. まさか本気で私が狂ったとでも、もし火種が誰にも細工されずそのまま保管されていたこの私がただ手をこまねいているだけのはず。Ini udah si kayaknya sudah gila guys. Sinting biar aku habisi dia. 私はちゃんと自分のすべきことをしてくる。あんたたちもちゃんと生きて報酬を払う。火種なら心配いらないさ。とりあえず山を降りよう。心配いらない？エーグル討伐に出発する前、サフェルさんにお願いしておいたんだ。ここに火種がないということはつまり彼女が何らかの対策を取ってくれたに違いない。僕たちはこのまま創世の化身に向かえばいい。 Kamu sepercaya itu padanya? 彼女が失敗して2人とも聞いてほしい。今の僕たちには信じること以外にできることはない。ここから一番近い冷水の盆まで1万歩あるとしたら、もしそこで現れなくても僕たちはさらに走り続けるしかない。あと7000歩
6000歩5000歩同じ希望を抱きながら走り続けるんだ。彼女はいつもの不敵な表情をして僕たちの前に現れるその時まで。分かった。少なくとも俺の知る限りでは火を追う旅において自らの使命を果たせなかった。サフェルさんだって。でも僕たちは僕たちで Hah? しっかり生き延 Ada びて ini, ada pasukan gelombang hitam di belakang si Kainis. Tentu saja rekanku. 生命は本質は頼むぞ。 Bos, 酔いしれなさい。汚れを払おう。森林連鎖万象。神聖を俺を信じろ。不可能はない。この時間を大切に真の爆真守れ。楽しいですか。命の花いずれ風に吹き落とされる。授けない研究の価値はっ私がやるのです。キヨラ口当てて kata saya kaget. 俺がやる。俺を信じろ。不可能はない。授けない匂いますね。汚れを払う。 Oke, saatnya sama naga lagi. Oke, musuh berhasil dikalahkan. これで全部片付いた。ファイナル。 Ya. Hah? Si Kainis kenapa? Aku tidak akan meneteskan air mata untuknya. Sebuah takdir yang pantas. そうかもしれない。 Sebenarnya kalau でも menurut gua sih harus dibogem-gom lagi tuh si 1000年にわたる Ah, 目標 udahlah. のために行こう。そろそろここを。 Oke, kita akan terus kembali ke Marmor Place. Di belakang フレイムスティーラー。 Anj, ada Flame River guys. やっぱり Di Padi Bayangan. 来たのか。ああ、ずっと奴と真正面から対決する機会。それは今じゃないんだ。もしここで奴と戦って負けたら取り返しのつかないことになる。行こう。早くここから離れるんだ。走れ。絶対に振り返るな。 Oke, kita akan kembali ke Marmor Place terlebih dahulu. ヤン Untuk 隠 mencari れ道だ。 keberadaan Probius. それを使って深海の湖を渡るしかない。追いつかれる。足を止めるな。 Oke, masuk di jalur rahasia. Si Flame River muncul lagi. 分身に現実。
奴は影に身を潜めるための天空はあるべき場所に戻ったこの世界 Dunia ini harus di reset. 再起動この人は一体お前が目指す終着点も創世の奇跡なのか。ならばお前は本来黄金への隣に立つべきだろう。なぜ僕たちの邪魔をする。出すなよ Ah, dia ngulangin kata yang sama terus kayak kaset rusak. 再起動せねば Tak ada gunanya bicara sama 理 dia. 性を失った相手に Iya benar diulang mulu kayak と burung ころ beheo. で無意味か。僕たちはあまりにも多くの人たちに絶対にここで倒れるわけにはいかん。 Oke, kita bertahun dengan Flame River. Push. Ah, ini Mede muncul dia. 俺とキストレスに任せろ。 Datang padaku dan Casterize. Oh, 行け。 oke. Si Trebi udah buka gerbang 1000 dunia. Dan kita udah masuk, guys. Oke, akhirnya kita berhasil sampai ke Marmoreal Palace. フレイムスティーラーはさまざまな技術を使いこなす。 Si pencuri api mahir dalam tipu muslihat, tapi dia kena tipu Chipper 3 kali ya sama trik yang 二 sama. 度もあいつを一人で戦場に残すことになるなんて。トリビーがついてきていない。上層に残ってモーリスを手伝うつ。まだ走れるか。ご加護天賦よ。 Oke, ada suara warga yang 助けを panik. 求めている声が。暗黒の潮の造物が市民に。放ってはおけない。急いで倒そう。 Oke, saatnya ada musuh lagi. Kita akan basmi. 避難生の力なのか。 晩秋いず授けますいいアイデアだろう。霊眼不霊ですね。はっ命の葉いずれ風に吹き落とされる。 Oke, saatnya ngaktifin lagi Casterize. Habisin aja langsung. さまよう魂が Oke, Yuku beki musuh sudah michi o dikalahkan. mitsukerai Saatnya koto kita untuk negai mengalahkan masu. warga yang ketakutan. みんなもう大丈夫だ。しばらくは。ありがとうございます。いや、感謝すべき相手は僕じゃない。これからよく知っている力を感じる。ヒアンシーが治癒に使っていた冥行の術に近いけど、彼女は成功したみたいだな。 Oke, jadi perisai pelangi itu adalah kekuatan dari Hiyachine ya, guys. みんな聞いてくれ。僕たちはここに長くはいられない。絶対にこの障壁の外には出ないでほしい。 Oke, Fainon mengingatkan Hanshinになったヒアンシーが orang-orang 残し Amphoris た untuk 親戚なんだ。 tidak keluar dari pembatas pelangi どうか ini. 彼女の信念を信じてここで待っていてくれ。ヒアンシーさんもアグライア様のような。わかりました。ファイノン様たちが戻られるまで。僕は守れない約束をするつもりはないんだ。しばらく戻ってこられないかも。でもたとえ完璧な解決策が見つからなくても。 Oke, saatnya kembali ke lantai bawah Marmoreal Palace. Mana itu? Oke, di sini guys. 市場のみんなも大変な目に遭っているかもしれない。ハートムス、急いで様子を見に行こう。 Ada Cartonus. ハートムス、 Cartonus しっ terluka かり guys. してくれ。帰ったのか
生と燃えている。その年で前線に立つべきじゃないだろう、ハートヌス。それで他のみんなは？避難をホプリテスが仕切っている。空から降ってきた虹色の障壁。これがオンパロスのエスカトンなんだ、ハートヌス。ついに実現する。行け、奇跡を起こせ。一つ伝えたい創世の家臣で。 Oke, Trinon sudah menunggu di Fortress of Genesis ya. 彼の火種 Dan katanya benih Kefel aman. トリノン先生、暗黒の塩の造物だ。 Anjing, muncul musuh lagi, gak ada habis-habisnya. 緊急事態だ。俺に任せろ。だが死んでいたはずだ。俺は救ったのはだが、俺の定めだ。栄光を残すべきだろう。君は生涯をかけて栄光を鍛え続けてきた。人のためにも自分のためにもね。さよなら大交渉、行こう、黄金栄のバルネアへ。 Oke, akhirnya Cartonus yang menghadapi pasukan itu. 生徒の明日を守るためなら最後の時までこの両手で戦いなか。ハートヌスはトリノン先生が火種の情報を持っていると言っていた。やっぱりサフェルさんは Oke, 使命を果たしてくれたんだ。 kita sudah di pemandian. 誰も見ない。ここにも透明になりかけた構造物が。感じるわ。その構造物の記憶が失われず。 Bangunan juga punya memori. オンパロスのすべてのものに記憶が。閉じ込められている市民も暗黒の塩の造物も見当たらない。下の階に降りよう。ルトロはすぐそこだ。 Oke, kita saatnya untuk turun ke Fortress of Genesis dan kita akan turun sekarang. Kita akan ke lantai bawah. バルネアの水から悲しみと絶望が Air 伝わってくる。 pemandian menyampaikan kesedihan dan どのよう keputusan な dengan 方 cara 法を yang 用い sulit ているのか kupahami. わからないが、どうも嫌な予感がするな。 Nah, si Riva muncul lagi. Kalian pergi saja, aku jaga belakang. いや、ファイノン、彼を連れて創世の家臣に行け。 Oke, kali ini Danheng yang akan menahan si Flame River. 迷うな。お前には再創生という使命があるだろう。この先にフレイムスティーラーの分身がいるかもしれない。万が一の事態に備えてお前はファイノンを守ってくれ。オンパロス人はよく宿命という言葉を口にする。なら開拓の宿命とは、あらゆる世界の存亡が俺たち自 Semua orang di Express sudah menunggu kita kembali. 心配するな。これは別れではない。俺は全力で生き残る。時間ない。キス。行け。タンコ、約束は守ってもらうからな。絶対に死ぬなよ。 Oke,
Oke, akhirnya kita bersama Painon lanjut pergi ke Hotel of Genesis 水があ dan る場所 Danhe で menghadapi その力 kekuatan 除空 dan 悪をす dan ること akhirnya ができ dia transfer ke wujud inhibitornya guys. その力はお前は何たとえ一階の価格に過ぎなくとも命を惜しまず足元の世界を守る。俺は七死人。そして俺のやるべきことは消えゆこうとする全ての希望を守ることだ。ついてきて。 Oke, kita akan lanjut ke Hotel of Genesis guys. Oke, di sana udah ada para penjaga di sana. ファイノン様。やっとお戻りになられた。君たちこんな絶望的な状況でも僕との約束を守っこれはフレイムスティーラーが街で混乱を引き起こしている。奴には多くの分身がいるからゼフロス使いを出してケラウトロス殿に知らせてくれ。それと僕が火種返還の儀式を終えるまで。あ、了解しました。にもしね、数名の市民が命の花園から出られなくなっている。正直どこに避難させればいいのか。私たちにお任せください。ファイノン様はどうかご自分の使命に集中。それと2人の開拓者についてはニモシネとゼフロス Soal kita dan Danhe Kimi aku tadi serahkan posisi pada kalian kena juga. Maksudnya kamu menyembunyikan sesuatu dariku, Painon. ごめん相棒。エーグルの討伐に出る前に最悪の事態も想定していた。オクヘイムがいつか暗黒の潮に飲み込まれてしまうとしてもエーグルを倒して天空の呪いを解くことさえできれば君とタンコは Oke, jadi kayaknya Painon berencana untuk mengirim kita pulang meskipun di dunia Amphoros yang ini sedang kacau balau. Progresnya sudah 95%, masa disuruh 受け入れ tinggalin? がたいのは分かっている。でもたとえ一生恨まれることになっても2人は僕に開拓の精神とは何かを教えてくれた。僕が下した決断の中で一番正しかったのは炭鉱から七死人の冒険談をたくさん聞いたんだ。 Ada dua yang paling membekas, Tokuni Belobog Ishii dan Nirotta Penacony. ベロブルグピノコニの話だった。 Di Shanzo gak berkesan berarti si Maya. Ini kasihan banget si Shanzo ベロブ ini. ルグの話からは世界の運命は Ini yang paling berkesan Belobog dan Penacony. Shanzo-nya gak diajak. それが君たちの使命、君たちが歩んでいる運命。それともう一つの物語、監獄制のために命を捧げた七死人たちの話を教えてもらった。七死人の物語を聞いてから僕も密かに心を決めた。君たちの旅を絶対にここで終わらせたりしないと。オンパロス人が触れたことのない天外で君たちの帰りを待ってる人たちがいるんだからね。信託は極めて曖昧だ。12の火種を全て返還してもその後の再早期がオンパロスが未知の運命に足を踏み入れる前に僕が君たちのためにできる唯一のことは Sekalipun kami abaikan ramalan itu, kami tidak bisa pulang sekarang. ご安心ください。先日ファイノン様がお二人の乗り物を修理するよう Tuan ライコ si ス議員 Painon に依 dan 頼されておりました。 menugaskan Shuriはすでに si 完了 Laikus している buat ことを perbaiki トリノン様 kendaraan. がオクヘイムを出たところの街道に100回門を開いておられます。 Dan juga gerbang ratusan dunia milik Trinon udah terbuka di jalan utama di luar dinding Okema. 無理なお願いをして本当にすまない。でも僕たちは不完全な時代を生きている。人には誰しも選択する権利がある。もし僕が代わりに下した決断を受け、君自身の選択で別の道を切り開いてほしい。それが君の一番得意なことじゃないかな。でもどんな決断をするにせよ今も炭鉱は一人で必死に耐えているんだ。星座が見守る中で再会できたその時には
遅くなった祝宴でも開こう。 Oke, akhirnya Final masuk sendiri ke dalam Vortex of Genesis. 枯れてい Air る。 spiritualnya mengering. くそ。どうして次から次へと。 Oke, jadi karena air spiritualnya mengering, kita nggak bisa masuk. Si Final nggak bisa masuk ke Vortex of Genesis ya guys. まだ他の入り口があるかもしれない。 ファイノン Oke, ada muncul Trinon. トリオン先生、てっきり創世の家臣で待っているのかと。オクヘイムに夜が訪れた時、すべての冷水がっかり。やっぱりそれで先生は。はい。サベルが誰にも Oke, わから Final ない場所 menanyakan に keberadaan 火種を隠 benih してく api れてい Kephel. ました。バトルズ、 Bartolos, も kau う boleh 出 keluar てきて sekarang. いいですよ。 Wah, ternyata si amplop itu ternyata Bartolos guys. バトルズ。これは。おいおい小僧、おいらへの敬意が足りないな。バトルズ様だろ。このおいらの底なし胃袋の中 Buh, benih api Kephel tersimpan di perutnya Bartolos guys. Gak pernah ada yang duga. それは確かに。なんだその薄い反応。バトルズ、ファイノンはオクヘイムの白昼が続いていた本当のああ、そうだった。そんじゃあよく聞いとけよ小僧。セファリアのやつが偉大な嘘でオンパロス全体を Oke, 騙 jadi したん si だ。 Bartolos ini ngasih tahu kalau terkait kebohongan Chipper yang membuat Amphorius mampu bertahan sampai 1000 tahun guys. オクヘイマを照らし続けるって。 Dia membuat kalian semua percaya bahwa bola cahaya raksasa di punggung Kephel akan menerangi Okema selamanya. それだけじゃないんだぜキキ。やつはあの Bahkan dia juga berhasil berdaya ujian kenaikan dan membuatku おいら偉大なる sang Bartolos Zagreus ya guys tetap hidup. 小僧。おいおい。 Kecewa berat. 反応なしじゃねえか。ということはこの1000年間オクヘイマの白昼を維持してきたのは。でも今その嘘は崩れ去った。ああ、想像の通りだ。セファリアは死んだ。奴がついてきた嘘も全部。けどさっきこうも言っていたよな。君ザグレウスの。キキキ。小僧の賢さもたかが知れてんな。忘れたのか。オイラはそんでオイラの胃袋にあるこの火種はタイタンの。ああ、それで君はこのまま素直に。いかにもオイラに感謝しろよな。でもどうして神話ではザグレウスは最も臆病で生に執着す Zagreus るタイタン dikenal だと言 sebagai われているのに。 titan paling pengecut dan memalukan. そんな作り話でオイラを侮辱 Tujuanku jauh lebih tinggi dari sekedar hidup. オイラもせっかくだから教えてやろう。オイラが生涯求めてるのはサヘルと一緒にこの世で最も Ambisi terbesar dalam hidupku adalah menciptakan tipuan terbesar sepanjang sejarah bersama こ Chipper. の世界に1億通りの未来があるとしたらそのうち9999万9999通りはどう見たって破滅への道だろ。 Anggaplah dunia ini punya 100 juta kemungkinan. Dan dilihat dari sudut manapun, 99.999.999 di antaranya mengarah pada kehancuran mutlak. でもな、オイラたちの巧妙な技術でこの世界のふぬけ、悪党、最悪、みんな出し抜いて1億分の1の可能性を。これがオイラが生涯をかけて追い求め、こんな姿になってでも実現したかった信じ。 Yang dikatakan si Zagreus mirip kayak scene Doctor Strange ya, waktu dia memakai mata Agamotto untuk mencari kemungkinan untuk menang perang melawan Thanos di Infinity War. Dan Doctor Strange bilang waktu itu di Infinity War,
dalam beberapa juta kemungkinan yang ada, kemungkinan untuk menang lawan Thanos cuma satu kesempatan. オンパラスを救ったのは間抜けなケファレの恵みでもガキンチョオロニクスのささやきでもない。この嫌われ者のオイラの神の力と Yang menyelamatkan Amperes bukanlah kekuatan kemurahan hati Cap-Hel, bukan doa dari Titan Onyx, melainkan kekuatan ilahiku yang dihina semua orang, dan kebohongan 1000 tahun dari seorang pencuri bertelinga kucing. Oke, kemudian Zaris mengeluarkan benih api Cap-Hel. Tubuh ilahnya yang telah merasa kucing seorang pencuri telah lenyap menjadi debu. 紛争死人々に最悪とされてきたものでも Tanda-tanda yang dianggap sebagai pembawa malapetaka juga meninggalkan jejak dalam kisah 足跡を penyelamatan. 残せるんだな。これで最後の火種を変換。生徒中の冷水は全て枯れてしまいましたが、ただしそうすると私たちに残されたヤーヌスの Oke, 力を Trenon akan menggunakan gerbang ratusan lagi karena memang untuk ke Vortex of Genesis udah nggak bisa ya, karena air di Amperes sudah 君に mengering 託 semua. すことになります。 Tapi dengan resiko kekuatan Janusnya mereka habis dan mereka akan lenyap menjadi boneka seperti kasusnya si Trianel. あまりにも多くの別れを経験したせいかな。心が麻痺してしまったみたいだ。ファイナル心配しないでトリノン先生。僕はもうアグライアに生徒に連れてこられた頃の最後まで歩めなかった仲間たちの全ての旧姓の信念が、僕は故郷を失ってしまったけど、トリノン先生やアグライア、そして他のみんなが僕に第二の故郷を与えてくれた。けど今その故郷もまた破滅の危機に瀕している。新たな世界で新たな太陽が昇ってほしい。ファイナル君はもうアグライアの期待と、確かにここで別れの言葉を口に。なぜなら予言の確証がなくてもそして私 Dan kita たち semua はみん akan な bertemu lagi esok hari. Mata Aishdah. Anjing, si Mide mati anjir. Oke, si Chipper. Ini sih bilangnya lagi struggle lawan Transfer. Dan Tribi kekuatannya udah lenyap dan jadi boneka. Udah mokat semua ya guys. Cuma tinggal tersisa si Painan doang. Dari 12 keturunan Kristus yang ketiga. Oke, di sini si Madame Herta ya guys, proyeksinya lebih tepatnya melihat langit Amperes yang sudah hancur guys. Oke, ternyata dia sama si Scrollon juga. その話はまた今度。それよりあのオムニックライコスだっけ、彼もまだ生きてる。あれはおそらくただの容器で Lygus. その背後に隠れて Gue い jadi るのは penasaran jadinya まだ sama 私た sosok ちを拒んでるみた asli い。 Lygus atau yang mengendalikan boneka yang namanya Lygus itu 認 guys. めざるを得ませんね。私たちが協力したとしても、そのプロテクトを突破するのは現時点では傍観者の視点で世界を覗き、こんなことになるんだったら Tuh kan seharusnya kita bawa Seven juga. ガーデン・オブ・リコレクションは請求列車の力を借りたわけだね。開拓の力がなければこの、それとあっちのでかいやつ、ずっと隕石を吹き出してる黒い球体。 Bola hitam yang memuntahkan meteor. 残念ですが、ストリーミング投影の状態では計算能力が限られている。提案。現在は2人の七死人の行方を突き止めることが急務です。したがって Prioritas utama saat 壊 ini 滅に adalah 関する menekan 研 kemenangan 究の kedua 優 The 先度を Nameless. 下げ、分かってる。
そんなピリピリしなくたって失敗なんてありえないよ。これまで何回、むしろもう一つ目標を設定したら。カード遊びしてるメモキーパーから聞いたんだよね。凍りついた開拓の小娘も本当。はい、時間が許す限り私も美月さんの行方を追ってみましょう。エルタさん、聞こえましたでしょうか。町の中心部から幾重もの慟哭が響いています。今この世界の生命は結論、蝶は羽ばたき、嵐が迫りつつあります。 Sang kupu-kupu telah menyumpahkan sayapnya dan badai besar tengah mendekat. Para dinamis adalah sekutu yang penting. Kamu maupun aku masih punya urusan yang diselesaikan. Aku mohon padamu, saat membuat keputusan, seorang tidak boleh terganggu karena kepentingan pribadi. 当然分かってるって。運命って本当にサイコロゲームみたいだよね。スクリューガム、よりにもよって誰も気にも留めないような銀河の隅でたった1台だけ稼働してて、Sumber dari tragedi Amporius adalah tongkat kuasa kaisar yang bertanding hari ini. Apa yang dimaksud adalah api yang ada di dalam patung kayak bumi yang digendong Kephel ya guys. Oke. Kemudian ini scene si Painon akhirnya masuk ke Vortex of Genesis berkat bantuan Trinon. Tapi kok namanya di ini ya, disamakan ya. 世界の本当の姿を。どうしてお前がここにいる。質問に答えろ。ライコス。Oke, udah ada likes di Vortex of Genesis. ああ、家臣は再び一人の英雄を迎え入れました。女児誌の作者たちは定められた予言に従い、ここ永劫回帰における演算がその最初の設計通りここで終わるのと同じようにそう警戒する必要はありません。ファイノン殿、私はただ一つの純粋な目的でここに来たのです。お前は今まで火を追うたびに興味を示したことはなかった。僕と仲間たちが火種のために奔走し、冷徹な傍観者であり中立を最後まで貫いたアンティキシダ人がなぜ急に黄金衛の使命に関心を持ったんだ。あの孤独な剣士が全てに別れを告げ、ただ一人狂気の海に身を沈めた時、私は岸辺で耳を傾けていました。1000年にわたる火を追う旅、私はその旅路をたどるSelama 1000 tahun perjalanan api, aku menyaksikan semangat, tekad, perpecahan, dan persatuan para keturunan Crescent dengan mata kepala sendiri. Ya karena dia ini salah satu pengikut nih erudisi dan jadi kayaknya apa ya, kemungkinan besar banyak yang berspekulasi nih Amporius ini kayak macam cuman dunia buatan yang dibuat oleh kaum-kaumnya yang mirip-mirip Silagus ini guys. Tapi ini baru ini ya, baru sekedar hipotesis ya guys. 女児誌の最も忠実な読者。遥かな星からの視線。あなたにもいつか理解できる時が来るでしょう。しかしそれは今ではありません。それより私という傍観者のことはさておき、あなたが果たすべき使命を全うしてください。僕
ていたんだよ。火の明かりを追い続けていれば。でもその過程で僕たちも彼らも命を失った全ての人々も信託によって約束された恩恵を与えられたことはなかった。聞こえてきます。家臣の外で世界が崩れていく音、そして人の子の泣き叫ぶ声が。ファイノン殿、あなたはその火種で旧世界を葬り、万物を灰色の未知へと導くことになるでしょう。構わないさ。火を追う旅の残酷さの中、未来は暖かな西風が吹く理想郷で、僕たちの訪れを静かに待っているだなんてこの先にあるのが混沌なら、僕がそれを引き裂こう。そしてその裂け目から最初の太陽の光を差し込ませる。人々は一人と別れを告げる。その者だけが奇跡を目にすることになる。Si Legus ini gimana tahu これぞまさし dengan く運命。 ramalnya si Tribby? Semua akan berpisah dengan yang satu dan hanya orang itu yang akan menyaksikan keajaibannya. Oke, tiba-tiba sesosok wanita muncul, guys. しかし今回英語を回帰する女児子は新たなページを。もちろん Disairin, これは guys. 今までとは違うロマンチックな物語。そうでしょ。 Anjir, mukanya mirip banget sama Alicia, guys. Bersambung. Oke, demikian guys story patch 3.3 kejatuhan ke Fajar Menyingsing sudah selesai, guys. Dan kalau mood gue ini masih gantung, guys. Kan akhirnya kan si Chrono Chrysos semuanya udah mukat kecuali si Painon. Dan ini berhenti di progres di mana si Painon akan mengembalikan benih api Cape Hell dan Danheng yang dan belum ada kepastian Danheng lawan Flame Weaver siapa yang menang, guys. Tapi mungkin ini gua lumayan sangat menantikan nih untuk main story di 3.4 berikutnya, apa yang bakal terjadi, guys, selanjutnya. Tapi oke, mungkin kita harus menunggu, guys, untuk kelanjutannya. Oke, guys, untuk selanjutnya mungkin gua akan upload beberapa shot dan kemudian selanjutnya nih gua akan mainkan legenda manusia pentung Raja Iblis. Oke, guys, terima kasih buat yang udah nonton video gua. Jangan lupa untuk like, comment, share, dan subscribe ya, guys. Dan jangan lupa juga untuk follow akun Hoylab gua dengan ID Ozzy96. Oke, guys, sampai jumpa lagi di video gua berikutnya. Sampai jumpa lagi.